Amang'ana bono buna aye nyagitari, ase mwanyabanto agotuka ng'a nere okorua eservice eria etakeire, eapproach ogodeal na abanto aba iga, tenka ekero okogenda korema epaara, ogotworera econtractor ng'a igaa torarema motaro, igaa torabeka rikarabati, igaa torabeka epump, amang'ana ya ogodeal na abanyagitari who are professionals, they need to be handled properly and carefully and Kemwa- professionally kebomwanyabanto. kebomwanyabanto. Yes. How do you handle them? Abanto aba iga incent in oba incentivize buya, yaani obae oba appreciate buya na egasi eria bagokora. If it is their pay gose omosara obo, obae prompt in time. Gokobaa omosara obo, oyogokora overtime, omoakane tachi kogenda elocum a different facility. Because abange bagoika saa tisa saa kumi, official working hours, basuka. Osoka. Kwamonyora oori ehema, oori ram, oori bosongo, ase naende agochi korosia an other extra money. If you bring these people kwababeka egasi iga iga, kwabaakana for example overtime, kwabaakana equitably, monto takomove korwa nyagitari agende nyagitari eng'ao. You will find ng'a services chiaito chia KTRH especially eyere the major referral hospital chia improvire. So the approach to service delivery in health it needs professional approach not political approach. Nigo ng'a ase eward yane nkoirani back to my ward we have done fairly well ase amang'ana ye chinyagitari. The only issue tobwate sublocation eyemo ekorokwa omokonge tebwati enyagitari. Ebwate aganto gete gagasabiri buna enursery school. The first regime ase my father arenge agataka konya convert abe dispensary. Yes. But when I have come, I have tried to secure money, 3 million, ase nyagitari ekorokwa ng'a Riamotari, erinde egere egende kobekerwa egento tokoroka ng'a a new facelift. Totagore aganto karia kare okange echokoni, twagache a smaller compact dispensary egosafwa abanto abwo. So those are the plans I have ase abanto b'omokonge.